Kiro boš, da vidimo, če si dober. Ne povem, ne? Ja, povej, ja. Jajco. Dodej. Jajco. Magnifico ima jajca. Ne, čakaj, Silvijo si zadev. Boš ti? Bom jaz. Boš ti prebral, kaj je kazen? Ja? Naš urednik svojo štrlečo nosno dlako ljubkovalno imenuje Silvija. Daj nehi, no. In čas je, da se ti vsaj, se pravi Pero, da se od ene Silvije poslovi. Zato, Ne, no. zato imaš tele, pinceto in ena nosna dlaka gre. Daj, moraš. Lahko tič nas. Sprosti. Spuščena sva, lej. Na kaj Lahko mu aplaudirate vmes. Lahko si mrmram. Tu nekje nisem niti čutil, bravo, hvala.